Midolon do Rumi Amial， 祈祷每一天。O nanomikumi no kawas， o sakalat在ida aji Yes Kristo。由于上主的恩典，我们与基督合一。Saligakama pulung， 平安。Malat在 kita a milayap do suar no kawas， 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。I Galatia 10 at 26 at sir suarsa. Pakai ni I nipitier namo iji Yes Kristoan, ku sakalatsay namo amin aji Kristo a malawawa no kawas. Saan？ 你们大家都借着信跟基督耶稣合而为一，成为上帝的儿女。加拉太书3章26节。Saligakao o patusukan ni Yes Kristo atay ni ilaano I pauriban ning dako ihkalay atamlaw ami patahkar to ni katalamaan no ulah ato siniala no kawas I titaanan o sa palamer no kawas kunini amilayap I titaanan saka sa ay tuko chiraraway atamlaw kita nika malasaligaka ni Yes Kristo kita。基督降生的目的是要拯救世人，彰显上帝对我们的慈爱与恩典。这是上帝所赐的福分。他接纳我们，我们就不再是罪人，而是成为耶稣基督的兄弟姐妹。Midolon kita， 我们同心祷告。Tapangao Pakainian isu ji Yes Kristoan, amilayap I takwanan, amaorib I laluma no sini asa no miso. To sa kang ayaw ako, pakaini ipisikir iji Yes Kristoan, a masafaloh ko orib. 上主啊，你借着耶稣基督接纳我，活在你的恩典中，让我的生命因为连结于耶稣而得着更新。Pakani I talamaan na ang nganganutapang ji Yes Kristo Midolon. Amen. Nanay mapalamer no kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。